Demande d'exercice en commentaire. S'il te plaît, est-ce que tu pourrais démontrer que l'application qui associe à n la partie entière de la somme partielle de la série harmonique est surjective par récurrence? Oui, BG, je te fais ça tout de suite par récurrence. Il y a possibilité aussi de le faire par l'absurde. Et il y a même une autre démonstration que je te fais bonus juste après celle par récurrence. Reste bien jusqu'au bout de la vidéo pour comprendre les idées. J'ai fait des milliards de tutos pour bien rédiger la récurrence, donc là je vais le faire en mode à l'arrache. Si vous voulez une rédaction complète et rigoureuse, vous regardez sur mon profil ou dans la description. La proposition que l'on veut démontrer pour tout n, c'est Pn. Il existe un grand n dans n étoiles, tel que la partie entière de la somme partielle de la série harmonique est égale à petit n. Et on va démontrer que pour tout n dans n étoiles, Pn est vrai par récurrence. P1 est évidemment vrai parce que E de 1 est égal à 1. Check. Hérédité, soit n un entier non nul naturel quelconque, tel que la propriété Pn est vraie. Montrons que Pn plus 1 est vrai, c'est-à-dire qu'il existe un entier naturel tel que la partie entière de la somme partielle jusqu'à cet entier naturel est égale à n plus 1. Bien déjà, notons que par hypothèse de récurrence, il existe un entier naturel non nul tel qu'on ait cette égalité. Et je vais considérer cet entier naturel Mn qui est le max de tous les entiers M, tel que la partie entière de la somme partielle de la série harmonique est égale à n. Déjà, est-ce qu'on est sûr que ce Mn existe? Est-ce qu'il y a bien un maximum qui vérifie ceci? Eh bien, on va le montrer. Tout d'abord, on peut affirmer que cette suite-là est croissante, puisque la somme partielle de la série harmonique est strictement croissante. En prenant la partie entière, on est croissant, ça se fait avec des inégalités, n'hésite pas à le faire en commentaire. Vu que par hypothèse de récurrence, il existe un entier naturel non nul tel que la partie entière de la somme partielle de la série harmonique est égale à n, eh bien on sait que cet ensemble est non vide. S'il n'admettait pas de maximum, cela voudrait dire qu'on aurait des valeurs de m arbitrairement grandes, telles que la partie entière de la somme partielle de la série harmonique jusqu'à m soit égale à n, ce qui signifie qu'on aurait une sous-suite de la série harmonique qui tend vers n. Mais ce n'est pas possible puisqu'on sait que la série harmonique, et donc la partie entière de la série harmonique, divergent vers plus l'infini. Et en particulier, cela implique que c'est vrai pour toute sous-suite de cette suite. Donc cet ensemble admet nécessairement un maximum, et j'appelle ce maximum Mn. Eh bien, je vais montrer que la partie entière de la somme partielle jusqu'à Mn plus 1 de la série harmonique est égale à n plus 1. J'ai que la partie entière de la somme partielle jusqu'à Mn plus 1 est égale à la partie entière de la somme partielle jusqu'à Mn, plus la partie entière de 1 sur Mn plus 1, j'ai séparé la somme de 1 jusqu'à Mn plus le terme Mn plus 1, ou est égal aux deux sommes des parties entières plus 1. Pourquoi? Parce que j'ai la propriété que la partie entière d'une somme c'est égal à la somme des parties entières ou à la somme des parties entières plus 1. Démontre-le en commentaire. Sauf qu'on a que ceci est égal à 0, puisque là, Mn est supérieur ou égal à 1, et donc plus 1, on est supérieur ou égal à 2, et donc là, on est inférieur ou égal à 1,5. Et donc en prenant la partie entière, on a que ceci est égal à 0. Et donc on a que la partie entière de la somme partielle de la série harmonique jusqu'à Mn plus 1 est égale à la partie entière de la somme partielle de la série harmonique jusqu'à Mn, ou la partie entière de la somme partielle de la série harmonique jusqu'à Mn plus 1. Oui, mais ceci par construction, c'est quoi? C'est égal à n. Pour rappel, c'est comme ça qu'on a défini Mn. Or, j'ai trouvé un autre entier strictement plus grand que Mn, donc Mn plus 1, tel que la partie entière de la somme partielle jusqu'à Mn plus 1 de la série harmonique est égale à n. Ce qui n'est pas possible puisque j'avais pris Mn comme étant le maximum de ces trucs égaux à n. Donc ceci n'est pas possible. Et on a donc que ceci vaut n plus 1, comme on voulait le démontrer. Check, et on fait les blablas de conclusion. Maintenant, deuxième démo, on va essayer de raisonner à l'intuition. On voit bien que comme on ajoute des trucs tout petits à chaque fois, et même de plus en plus petits, on va croître très très lentement. Et donc on sent bien qu'on va faire plusieurs fois chaque entier. L'idée, c'est de simplement utiliser la vitesse de croissance de ceci que l'on connaît, et montrer qu'entre deux entiers consécutifs, on peut toujours encadrer ceci en prenant une valeur bien choisie de petit n. Donc soit n un entier naturel non nul quelconque. On sait que par comparaison série intégrale, on a cette double inégalité pour tout n dans n étoile. Pareil, je te laisse faire, c'est avec des intégrales, et en utilisant la décroissance de la fonction qui a été associée à 1 sur t. Et donc si j'arrive à trouver un petit n qui réalise toute cette inégalité, c'est-à-dire que grand n est inférieur ou égal à la bande de gauche et donc à la somme partielle ici, et qu'on a ce terme-là qui est inférieur strict à grand n plus 1, alors on aura bien que la somme partielle au milieu est encadrée entre grand n et grand n plus 1, et comme ici c'est strict, eh bien on aura bien que la partie entière de ce truc est égale à grand n. Autrement dit, je veux trouver un petit n qui vérifie simultanément cette inégalité et cette inégalité. C'est pas dit que ça va marcher, mais si on trouve, on a gagné. Et donc en passant à l'exponentielle, l'inégalité verte redevient celle-ci après avoir arrangé l'inégalité, et la rose donne celle-ci après avoir simplifié un des deux côtés et avoir pris l'exponentielle. Donc ma question c'est est-ce qu'il existe un entier naturel petit n non nul qui est simultanément plus grand que ça et plus petit que ça? Autrement dit, est-ce que la différence entre le terme qui est le plus grand et le terme qui est le plus petit est supérieure ou égale à 1? Parce que si l'écart entre les deux est supérieur ou égal à 1, alors nécessairement j'ai au moins un entier naturel entre les deux. Et donc je réécris cette inégalité, donc là je suis en train de faire dans le sens intuitif, mais sur votre propre
vous allez réécrire les inégalités dans l'autre sens. On est sur le brouillon ici. Donc je distribue le signe moins, je simplifie les 1 et j'obtiens cette inégalité, qui équivaut à dire que exponentielle grand N est supérieur ou égal à 2 exponentielle grand N moins 1. Et donc je simplifie l'exponentielle grand N et je multiplie par E, et j'obtiens ceci. Or, ceci est vrai. On a même une inégalité stricte. Donc j'ai bien que cette différence est strictement plus grande que 1, et que nécessairement, pour tout grand N dans une étoile, il existe un petit n entier naturel entre ceci et ceci. On a donc démontré ceci, et en arrangeant les inégalités en passant au logarithme, on a bien démontré qu'il existe un petit n tel qu'on ait cette inégalité. En particulier, comme la somme partielle jusqu'à petit n de la série harmonique est compris entre ces deux trucs, j'ai bien montré que la partie entière de la somme partielle de la harmonique, est égale à grand N. D'où la surjectivité, baby. Allez, n'hésite pas si tu as des questions à les poser en commentaire ou si tu veux que j'éclaircisse des points obscurs. Bisous.